Oke, masih dengan saya dengan tentang perbengkelan bengkel dinamo ya. Oke, ini mobil dengan kerusakan lampunya ya. Lampu pendeknya ya nggak mau nyala ya. Tapi kalau lampu jauhnya ini nyala ya. Kita coba aja dulu ya. Ini kita coba dulu lampunya dinyalakan. Der. Ya ini pendek nggak nyala ya. Kalau jauh lah ini jalurnya nyala. Kalau lampu jauhnya nyala tapi pendeknya nggak nyala ya. Ini nanti kita cari di mana kerusakannya, akan kita cari.